Енді құйдегі мысалына ифаданы соқтараштырамыз. Дәсілат дәрежаны қысаптаймыз. Дәрежаны. Кейін қаусының ішіндегі ифаданы соқтараштырамыз. Бітті кәсірге келтірамыз. Бұл бірінші іш. Мәлімді көрейдер. Берді y квадрат минус xy на. Y көпайтыру y минус x деп жазу мүмкін. Y-ні қаусының ташқарға шығардық. Бұл орныңа қойып, біз дәрежені қысаптаймыз. Бұл қалда біз үйдегі ифаданы қысаптаймыз. Y-нің квадраты, Y-X-нің квадраты, махражда X плюс Y-нің квадраты. Енді екінші ифадаға өтеміз. Қаус ішіндегі ифадаға өтеміз. Кәсірлеріне қосу үшін біз үмуми махраж табамыз. İkinci mahrajını köpətürçülər gəyə əcələt bağımız. Bunu qoyda geçək köpətürçülər gəyə əcələt mümkün. Bu deyim, qavsına taşlar gəyə y-nə çıxarsak, qavs içində x-y qaladır. Üçün dəqiqə bir yerdə y, x-y, birinci mahrajda x-y-nin dərəcəsi. Umumi mahraj isə kvadratı boladır. Çünki y-nin ən kətə dərəcəsi 1. X минус Y-нің екетті дәрежесі 2. Үмімін мақрач болады. Бірінші кәсірінің сұраты ұла мақрачыға Y көпайтырлыш керек. Шы мақрачы келтіріш үшін сұраты ұла мақрачының Y-ке көпайтыршымыз керек. İkinci кәсірінің сұраты ұла мақрачына ұл мақрачы келтіріш үшін X минус Y-ке көпайтыршымыз керек. Опалда. Тейін құлады. Y, x минус y-нің квадраты. Бұл x, y. Плюс y квадрат. X плюс y көпайтыру x минус y. X квадрат. Минус y квадрат кетейін. Бұл y квадратына минус y квадрат бір-бірін өпатады. Қалған ікі тәйіп ададан қасына ташқарға x-ні шығарышымыз мүмкін. Y koşul x, mahrajda y, x minus y'nin kvadratı. Şuna yakalım, kaos içindeki ifade, manol ifadeki teyim oldu. Yeniden köpaytırı amellerini beceremez. Üçüncü iş. Bir taksım x, köpaytırı manol ifade, onu kıymatı bunu getireyim. Köpaytırı, kaos içindeki ifade, bu bana bu ifade getireyim. Demek, x köpaytırı, y koşu x, bölü, y, x minus y'nin kvadratı. Кәсірлеріні қысқартырамыз. X, X-дан қысқарады. Y, 2-те жайда бұл. Бұл Y білін бітті Y қысқарып, бұл бітті Y қолады. Y минус X, ерді X минус Y. Хар екерасы квадрат болгердегі сабабы, біз бұларын қысқартырышымыз мүмкін. Y қошу X, X қошу Y, екерасы бір қыл. Шы сабабы қысқарып, ерді бітті x плюс y қолады. Енді қалген ифаданы өзамыз. Сұратта y қолды, махражда x қошу y қолды. Кейінгі іш, сұртенші іш. Демек, арабы ифаданы x қошу, x тақсын, x қошу y-ке қошамыз. Y бұрын x плюс y қошу. X, X plus Y. Кәсірлерінің мақражылары бір қыл. Шу сабабды, сұраты сұраты кеп қошылады. Мақражы өзгерісіз жазылады. X қошу Y,
y quotient x getireyim. Ve bir kaladı. Şu da yakalı berilgen ifadanın berilgen ifada bir getireyim iken.